Pria ini marah. Dia berubah menjadi seekor burung Garuda emas. Sedangkan pria ini berubah menjadi seekor anjing hitam. Mereka berdua kemudian bertarung. Terlihat dari atas negara yang sangat indah dan dikelilingi oleh lautan. Ini adalah negara Mesir. Tampak dari kejauhan ada seorang pria. Pria ini terlihat sedang mengamati sekitarnya guys. Lalu dia menuju ke toko gaun yang berada di depannya. Ternyata dia hendak mencuri gaun itu guys. Namun si pemilik toko sadar. Pria itu pun langsung lari meninggalkan toko. Pemilik dan karyawan toko mengejar pria itu. Pria itu pun berlari dengan cepat dan membawa gaun yang dicuri